Heb y Kentucky AFC de, dwi'n meddwl, fysa 'na cynnwrf yn y scene rock pryd ar nhw'n gychwyn, ti'n meddwl? Really? Oedd anweledig, oedden ni'n mynd lawr all. Ond ar Kentucky, just obliteratio pawb do. Mae'n mynd i gadael fi ond o. Yn hyn. Helo. Ti werthu na, Sue? Ti werthu? Stwff o'i hun yn y canol, ie? Fucking hell, no way. Na, hwnna o'na. Ti'n gweld fi fel pethau gen am drwg? Na, gwir. Geith o stocio nhw, jyst as long as nhw'n ddim prynu nhw. O, cwestiwn anodd pan mae'n dod i ben. Dwi'n meddwl oedden ni wedi penderfynu bod ni wedi gallu mynd efo mor bell o bosib. Oedden ni eisiau mynd efo. Oedden ni wedi gwneud gymaint oedden ni'n gallu gwneud ac eisiau gwneud fel tri oedden ni, dwi'n meddwl. Wedyn pam dydy'r awydd ddim yna i wneud un byd mwy na ti isio wneud. Mae'n siŵr, some point cario ymlaen, mae'n siŵr. I mean, i fi, o'n i di... I bob dim o'n i eisiau allan o'r peth, o'n i di gwneud o erbyn tua diwedd 2004, ti'n erbyn hynna, o'n i dechrau colli diddordeb go iawn erbyn hynna. Di anghofio nhw adra, dyna mynd fi. Hi. O'n i'n byw yn New Zealand o blaen de, ac nathon ni ddod yn ôl am holiday am 2 mis, a nathon ni mynd i sesiwn mawr, ac fel o'n load of shit bands, ac dwi jyst yn cofio Kentucky AFC, achos fel, o'n just nuts ac yn punk, ac yn, nath end up llechol guitar fo, dwi'n meddwl. A dyna ni fel, o'n i ar mission i ffeindio allan pwy band o, a wedyn cyn i fynd yn ôl, nath mam prynu CD nhw iddo fi, a wedyn fi'n gwrando i hwnna tra o'n i'n byw yn New Zealand. Meic dwi. Ac Alan dwi. Shwmae? Chi'n joio? Mas draw. Fas tu fas. Brilliant. Hey boi. Hey boi, diwn. Hey mate. Sut i? Iawn? You right? Hey mate. Yeah, no bad. Eh? Take it easy. Yeah, fine, yeah. Brilliant. Faint o gigs yn ar ôl? Dwi'n meddwl, mae'n eitha 8. Do you like the band Kentucky AFC? No, no good. Hon, dwi eisiau pob mynd yn hollol fucking mental. Oedden ni'n gallu mynd lawr i'r... Oedden ni'n gallu mynd lawr i'r foyer yn y Regency Park Hotel. Oedd nhw'n cael gwerthu matches ni. Endaf mynd heib y machine, de, a rhoi 3 quid yn y machine a cerdded off, de. Oedden ni'n cerdded tu ôl Endaf a mynd, cael fax. Ond oedd neb fodlon gwerthu matches i ni. So oedden ni'n gorfod rhoi cigarettes yn y fynd bulb am ioncs. A signal off a bulb. Ar fo. Nath o'n gweithio na? Nath o'n gweithio na. Dyna pam dal yma siarad amdano wan. So wedi gweithio sy'n pam wedi marw efo cancer, lung cancer. Swn i'n stopio smocio yn fanna, yr eiliad yna. Ti'n gwybod be? Dwi'n mynd i fynd i'r ring yna. Pam? Ffocio fo, dwi'n eisiau. Dwi'n mynd i fynd o gwbl os gael mynadd i. Mae'n rhaid ti? Na, wel pam? Pam rhaid i fi neud beth pan rhaid i lleill ddim ffocin bobro o gwbl? Pam mae'n iawn i fi hangio rownd y Gaerdydd am 4 o gloch? Be sy'n ffocin mor anodd i lleill neud oes e? Ffocin hell, de. Ti'n rhaid ffocin cunt neu mug di gael sgwennu ar y ffocin forehead i beth. Dwi'n gobeithio, dau yn edrych ffocin crash. Fewn i gilydd. Mae cwyno Huw yn gallu bod yn annoying weithiau. Ond, to, fysa ni heb neud gymaint heb y cwyno, siwr. Na i ddim colli'r ffrio. Y trafeilio, oriau, diflas, na i'n colli hynna o gwbl. Dwi'n gweld Huw neu hyn un unwaith. Fucking hell, de. Mae boi na'n dodgio bob tro dwi'n cario stwff, de. Mae'n cuddiad. Disgrace. Beth yw hoff can Kentucky ti? Panig o. Gizmo. Gizmo dwi'n gwybod. Ie? Hoff can Kentucky fi? Dwi'n gwybod i wrando ar te chwarae. Ww. Dwi'n gwybod un nhw. I chwarae Outlaw ac i wrando ar Outlaw, dwi'n meddwl. Outlaw? Ie, dwi'n meddwl. Outlaw. Be hoff can ti? Fucking yn diodd Outlaw. Afiach i gan. Can gorau fi di Fuck your opinion. Na, go iawn, o ma. Be hoff can Kentucky ti? Yes! Sweet Home Alabama. Gizmo. Yes! When I asked Kentucky FC demo many years ago, and he sent me 28 songs, so I was expecting 3. No, fydd un noson fawreddog i fand o'r enw Kentucky FC. Noson dwytha yn ei taith orlawn wedi bod yn amser o hwyl, miri, sbri a gwallgofrwydd. Ond dewch efo ni am drip. Ti sal? Ti eisiau gael llais fi nôl? Seriously? Ti'n addicted yna. Oil. O, yr un gorau de, ydi mixio coke de, efo llefrith. Really, gaglo fo. Coke? Ia, lle mae gig gorau chi roed? Na, dwi'n serious, beth o'ch chi'n? O'r un Lerpwl o dda, o'n i'n meddwl, Barfly Lerpwl. Dwi wedi bod fan'na, mae'na fucking polyn. Efo ni, dweud. O, ia! Ah, shit. O, allgo. Es i ddechrau na fucking barman, neu dorman. Es i gysgu yn cefn car am ta 3 awr o fyd o. Dim yn cymryd 3 awr, dwi'n fucking Lerpwl, iawn. Gysgu si am awr o hanner o'ch ti'n meddwl bod wedi digwydd ddwywaith. Lerpwl o gig gorau chi? Ie. Wel, un o'r ei gorau, o'n i'n meddwl. Lle, o'r railway, ddech chi'n gig tra'r railway, do? Do, mae'r railway wedi bod na, do. Heno fydd y gorau, mae'n siŵr. Ti'n meddwl? Mae'n fucking neud e. Na, fydd hwnna'n brilliant. Dwi'n meddwl bod y gyd lawr i boes. Ydych chi bach special, plant? Ie, os o rhywbeth fatha... Ie. Chi'n chwalu'r ger? Na. Dim ots, di, fucking hell. Yn enw rock and roll, de, Huw. Yn enw. Yn enw. Den, Daf? Ti'n mynd i swydd yn un fi. Smasho Huw dros i ben efo gitar. Ti'n teimlo bach yn emosiynol bod hwnna wedi digwydd? Emosiynol. Dwi'n meddwl amdano fo still. Na ddo? Ella pan fydda i wedi gorffan yn chwarae, ella fydda i'n meddwl amdano fo. Ie. Ond ar y funud dwi'n meddwl amdano fo. Mae wedi bod yn amser maith yn dy fywyd, do? Mae wedi bod yn amser hir, de. Amser maith. Do, do? 4 mlynedd yn hir, di. Wedi bod yn hir, ie. Mae o. Mae'n hir, di. Part mawr o bywyd chdi'n gorffan. Ne. Na. Os chdi'n gallu dweud, na, si. Come on! That's an all yna! Fucking come on! Kentucky FC. Brilliant. Na i fethu chwarae gerddoriaeth efo Huw ac Gethin. Dwi'n wrth fy modd chwarae byw efo nhw. Hwna'n mynd i fwyaf. Oedd o'n odd bod i feddwl bod nawn ni'n chwarae efo'n gilydd fatha 3 a eto.